Абон нӕ республикӕйы сбӕрӕг кодтой фольклорон-этнографион бӕрӕгбон Тутыртӕ. Ӕртынӕм азмӕ фыццаг хатт Дзӕуджыхъӕуы Ирон театры фӕзыл абон сарӕзтой бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Ацы бӕрӕгбон баст у бирӕгъты бардуаг Тутыримӕ. Нӕ рагфыдӕлтӕй баззад ахӕм таурӕгъ. Тутыр бар куы нӕ радта бирӕгътӕн, уӕд сӕ бон цуан кӕнын нӕ уыд. Цӕмӕй хӕдзарон фос хъахъхъӕд ӕрцӕуа, уый тыххӕй-иу адӕм сӕ куывдтытӕ ацы бардуагӕн кодтой. Уыцы рӕстӕг-иу тугдзыхтӕ уайтагъд лыгъд радтой. Хъыгагӕн, рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ ацы бӕрӕгбон адӕм рох нӕ кӕнынц. Йе гъдӕуттӕ йын нал ӕххӕст кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ныр уавӕр ивыныл архайынц. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат абон бацархайдта бӕрӕгбоны мадзӕлтты. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Уыцы-иу ран дӕсгай алыхуызон армукъатӕ. Бӕрӕгбоны мадзалмӕ горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ районтӕй уазджытӕ ӕрбацыдысты Ирон театры фӕзмӕ. Иу ран зӕлы ирон зарӕг, иннӕ ран хъазт. Фӕсивӕд барынц сӕ тыхтӕ, ӕхсынц фатӕй ӕмӕ ирон чъиритӕй аходынц. Ам та йӕ тӕмӕны бацыд бӕрӕгбоны концерт. Абон ам бӕрӕг кӕнынц фыдӕлты ӕппӕты карздӕр бӕрӕгбӕттӕй иу – Тутыр. Уый уарзта сыгъдӕгдзинад ӕмӕ рӕстдзинад. Тутыртӕ сты Ног азы бӕрӕгбоны ӕгъдӕуттӕй иу. Нӕ фыдӕлтӕ йӕм куывтой йӕ ном агургӕйӕ. Хонынц ӕй тугдзыхты хицау, зӕгъгӕ, Тутыр. Ӕмӕ-иу сӕ фос фӕдзӕхстой тутыртыл, ома фагӕй фылдӕр ма бавнал, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын уыцы ахъаз кодта. Фыдӕлтӕ йӕ карз бӕрӕгбон хуыдтой, мӕ карзӕй кодтой. Тутыры бӕрӕгбон кӕддӕр бӕрӕг кодтой стыр куывдтӕй, сарӕзтой-иу алыхуызон бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Ерыс кодтой, кафыдысты, хъазыдысты, уӕдӕ-иу хӕдзаронты цыд дӕр кодтой. Рагуалдзӕг бӕрӕгбон кӕй у, уый тыххӕй-иу ӕртытӕ дӕр кодтой. Тутыры бӕрӕгбоны рӕстӕг-иу чи райгуырд, уый-иу хуыдтой уӕлдай хъӕддых ӕмӕ ӕнӕниз. Абон дӕр дзыллон бӕрӕгбон рауад. Адӕм хъазынц, фӕсивӕд хъазынц, сӕхи ирхӕфсынц, кафынц, зарынц. Мӕнӕ цыдӕр чи бацархайдта, цалцӕггӕнджытӕ дӕр, уыдон дӕр сӕхи сӕ куыстытӕ ӕвдисынц. Ӕмӕ уымӕй ӕвзӕрӕй цы хъуамӕ уа? Уалдзӕг рацыди, ног аз рацыди мӕ не ппӕт дӕр йӕ хорзӕх уӕд. Тутыры бӕрӕгбон ма баст у комдарӕны рӕстӕгимӕ. Кувгӕ дӕр ӕмбӕлыди раздӕр мархойы хӕринӕгтӕй, бӕгӕныйӕ, къуымӕлӕй ӕмӕ цӕкуытӕй. Раздӕр ӕй бӕрӕг кодтой дыууӕ къуырийы дӕргъы. Алы бонӕн дӕр уыди йӕхи мидис. Уӕвгӕ, раздӕр Тутыры ном тобӕгонд уыди, сылгоймагӕн ӕй дзурыны бар нӕ уыд. Фӕлӕ-иу уыдон дӕр фӕдзӕхстой сӕ кӕстӕрты, йӕ хорзӕх сын цӕмӕй радта. Сылгоймӕгтӕ-иу къуырисӕры хуыдтой тутыры сынчъытӕ, нӕ сырхындахӕй ӕмӕ уый руаджы хъахъхъӕдтой сӕ бинонтӕ, нӕ дзаумайыл ӕй бахуыдтой, мидӕджы цы дзаума дарынц, уыцы дзаумайыл. Абон дӕр уыцы ӕгъдау сӕххӕст кӕныныл бацархайдтой. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары минӕвӕрттӕ сӕ армукъайы байгом кодтой ӕрмдӕсныйады ахуыртӕ. Мӕнӕ у абоны сӕйраг нысаны тутыр. Цӕмӕй йӕ скодтат? Ай у хъуымац, мӕнӕ йыл лентӕтӕ сбастам, баныхӕстам ыл цӕппӕртӕ, ӕмӕ уый нысан кӕны хӕдзары, цӕмӕй бахъахъхъӕной фыдбылызӕй, уый нысан кӕны. Бӕрӕгбоны амидингӕнджытӕ сты нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр Дзӕуджыхъӕуы администрацийы культурӕйы разамынды ӕххуысӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ фыдӕлтӕ нын цы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕ ныууагътой, уыдон хъӕуы бахъахъхъӕнын, уӕлдайдӕр Тутыры. Ирон бӕрӕгбон ныридӕгӕн дӕсмӕ ссӕдз азмӕ ӕввахс. Ирон бӕрӕгбон адӕмы хсӕнмӕ хаст нал ӕрцыдис. Мӕ нӕ фӕндыдис, цӕмӕй ахӕм бӕрӕгбон рахӕссӕм адӕмы рӕгъмӕ ӕмӕ мӕнӕ йӕхи интернеты тыгъдӕтты ӕмӕ ӕнӕуи йӕ риу чи хойы, ӕз ирон дӕн, зӕгъгӕ, уыдонӕн фӕуа фадат ӕмӕ ӕрбацӕуой мӕ сӕхи равдисой. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрӕгбон афтӕ бирӕ адӕм ӕрӕмбырд кӕндзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты. Кадджын мадзалмӕ ссыдысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбонӕн аккаг аргъ кӕй кӕнынц, уый хорзырдӕм ахаддзӕн ирон ӕгъдӕуттӕ ма ферох кӕныныл. Урдыги Рофӕндӕростӕ Моссохотыл ордӕм нӕмӕнгӕдӕ шӕмӕр бошӕм, шӕмӕ фенӕм мӕ тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх зӕгъы лӕгы зӕрдӕ ройы, адӕймаджы зӕрдӕ ройы. Ирон лӕг кӕс адӕймаг Иристоны мидӕг, кӕс адӕймаг фӕсарӕнты дӕр ахӕм хъуыддагмӕ куы рбаха, уӕд сизинад, каджинад, амондджын хабар. Махыл дӕр абон амонд сымбӕлди. Ирон ӕгъдау куыд ӕвӕрӕм, афтӕ цъусгай-цъусгай та ыздӕхы йӕ раздӕры бынатмӕ ӕмӕ уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ ссӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг ма ноджыдӕр зӕгъын, чи йӕ размӕ кӕны ацы хъуыддагы мидӕг. Зӕрмӕ хъуыды кӕнын форстонӕй мӕ тутыры рӕстӕджы ӕрцыдысты бирӕ хъӕутӕй мӕ-иу сӕ тых-иу борстой. Сӕ тых-иу чи стыхджындӕр уыди, мӕ фыс уый хаста. Мӕ ацы диссаг хабӕрттӕ размӕ цӕуынц, мӕ тынг ӕхсызгон у, мӕнӕ фӕсивӕд кӕуыны, ӕгъдау кӕй уынынц. Хъыгагӕн, Тутыры бӕрӕгбон нӕ республикӕйы рохуаты аззад. Ахӕм хуызы йӕ сбӕрӕг кодтой фыццаг хатт. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕй бирӕтӕ ахӕм бӕрӕгбон кӕй ис, уый тыххӕй фыццаг хатт базыдтой. Бӕрӕгбони адтан, май балӕдӕрдтан уотӕ, что ӕрлӕудтӕй зумӕг фӕцӕй, ма е уой туххӕй ӕй аци бӕрӕгбон. Ну, дауӕг, ӕвӕццӕгӕн, ковгӕ имӕ фӕккӕнунцӕ. Ӕрыгон фӕсивӕд алдӕр хъӕуы ӕртӕккӕ зӕронд хабӕрттӕ куыд ӕрхъуыды кӕной. Зыдтон, фӕлӕ йӕ дзӕбӕх нӕ зонын. Ацы бӕрӕгбӕттӕ ӕвдисын хъӕуы, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр макуы рох кӕна, кӕцӕй рӕздзысты, цы ӕгъдауыл хӕсдзысты, уыцы хабӕрттӕ. Ай стыр ирондзинад, мӕн фӕнды зӕгъын, цӕмӕй фылдӕр кусӕм ӕппӕт ирон адӕмӕй ацы хабарыл. Гогаты Марат, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.